Tú. Al fin has despertado. Intentabas cruzar la frontera, ¿no? Fuiste a caer en esa emboscada imperial, como nosotros y ese ladrón de ahí. Malditos capas de la tormenta. Skyrim estaba muy bien hasta que vinisteis. El Imperio era perfecto. Si no te buscaran, podría haber robado ese caballo y estar ya a medio camino de Páramo del Martillo. ¡Tú! Tú y yo no deberíamos estar aquí. Es a esos capas de la tormenta a los que quiere el Imperio. Atados. Somos todos hermanos y hermanas, granuja. ¡Silencio ahí! ¿Qué pasa con él, Sujeta esa lengua. Estás hablando con Ulfric, capa de la tormenta, el verdadero rey supremo. ¿Ulfric? ¿El Jarl de Ventalia? ¿Tú eres el líder de la rebelión? ¡Pero si te han capturado! ¡Ay, dioses! ¿Dónde nos llevan? No sé a dónde vamos, pero Sovngarde nos aguarda. No, esto no está sucediendo. ¡Esto no está sucediendo! ¿De qué pueblo sales, ladrón de caballos? ¿Por qué quieres saberlo? Un nórdico debe dedicar sus últimos pensamientos al hogar. Paraje de Rorik. Yo soy de Paraje de Rorik. General Tulio, señor. El verdugo está esperando. Bien, acabemos ya con este asunto. Sol, Mara, Divela, Kinares, Akatosh. Divinos, ayudadme, por favor. Míralo, el general Tulio, gobernador militar. Y parece que los Zalmos lo acompañan. ¿Y tus elfos? Seguro que han tenido algo que ver con ello. Esto es Helge. Solía llevarme muy bien con una chica de aquí. Me pregunto si Vilod aún hará esa aguamiel con frutos de enebro. Es gracioso. De niño, las torres y talles imperiales me hacían sentir esa algo. ¿Quiénes son, papá? ¿A dónde van? Tienes que ir dentro, cachorrito. ¿Por qué? Quiero ver a los soldados. A la casa. Ahora. Sí, papá. Sacad a esos prisioneros de las carretas. ¡Moveos! ¿Por qué nos detenemos? ¿Tú qué crees? Fin del trayecto. Vamos. No deberíamos hacer esperar a los dioses. ¡No! ¡Espera! ¡No somos rebeldes! Enfréntate a tu muerte con algo de valor, ladrón. Tienes que decírselo. No estábamos contigo. Esto es un error. Oigáis vuestro nombre. 1 a 1. Al Imperio le encantan sus malditas listas. Ulfric, capa de la tormenta, Jarl de Ventalia. Ha sido un honor, Jarl Ulfric. Ralof, de cauce boscoso. Loki, de paraje de Rorik. No, yo no soy un rebelde. No puedes hacer esto. ¡Alto! No me vas a matar. ¡Arqueros! ¿Alguien más tiene ganas de discutir? Espera, tú, paso al frente. ¿Quién eres? Has elegido un mal momento para volver a Skyrim, compatriota. Capitán, ¿qué debemos hacer?
Este no está en la lista. Hay que ejecutar a todos los que estén en los carros. Órdenes del general. A tus órdenes, capitán. Lo siento. Al menos morirás aquí, en tu patria. Sigue al capitán. Ulfric, capa de la tormenta. Algunos aquí en Helgen te consideran un héroe, pero un héroe no usa un poder como la voz para matar a su rey y usurpar el trono. Tú comenzaste esta guerra, sumiste a Skyrim en el caos y ahora el Imperio quiere acabar contigo para restaurar la paz. ¿Qué ha sido eso? No es nada. Continúa. Sí, general Tulio. Dispensadles los últimos sacramentos. Encomendamos vuestras almas a Aeterio. Que las bendiciones de los 8 divinos... Por el amor de Thanos, calla y acabemos con esto de la una sal vez. y la tierra. Como desees. Venga, que no tengo toda la mañana. Mis antepasados me sonríen, imperiales. ¿Podéis decir vosotros lo mismo? ¡Imperiales malnacidos! ¡Justicia! ¡Muerte a los capas de la tormenta! Tan valiente en la muerte como lo fue en vida. Siguiente, el nórdico harapiento. Ahí está de nuevo. ¿Lo has oído? He dicho siguiente prisionero. Al tajo, carroña. Con tranquilidad. Livion, ¿qué es eso? Centinelas, ¿qué veis? ¡Dioses! ¡Un dragón! ¿Cómo es posible? ¿Son ciertas las leyendas? Las leyendas no queman aldeas. ¡Debemos marcharnos! ¡Ya! Sube y cruza la torre. ¡Vamos! ¡Sube la torre conmigo! De que el dragón eche abajo toda la torre. Hemos que apagar. ¿Ves la posada al otro lado? Salta el tejado y sigue. ¡Vamos! Iremos en cuanto podamos. ¡Ja! Javi, tienes que volver aquí ahora. Dale, muchacho. Lo estás haciendo muy bien. ¡Volved todos! ¿Aún sigues vivo, prisionero? No te alejes mucho de mí si quieres seguir así. Gunnar, cuida del muchacho. Tengo que encontrar al general Tulio y unirme a la defensa. Que los dioses te guíen, Harman. Permanecer cerca del muro. Rápido, sígueme. ¡Ahí viene! Harman, al bastion. ¡Vamos! Tú y yo solos, prisionero. No te alejes. Halo, maldito traidor. Cuida de en medio. ¡Vamos, Atlas! Y esta vez no vas a detenernos. Bien. Espero que ese dragón se os lleve a todos. ¡Vamos, al bastión!
volveremos a encontrar en Sovngarde, hermano. Parece que somos los únicos que hemos conseguido salir de esta. Esa cosa era un dragón, sin duda, como los de las leyendas y los cuentos para niños. Los heraldos del fin de los tiempos. Deberíamos irnos. Ven aquí. Déjame ver si puedo soltar esas ataduras. Ahí tienes. También podrías quitarle algún... Vale, ponte esa armadura y dale un poco de uso a esa hacha. Voy a mirar si encuentro una manera de salir de aquí. Esto está cerrado. Vamos a ver esa puerta. Maldita sea, no hay forma de abrir desde nuestro lado. Venga, soldado. Sigue avanzando. Abrid esta puerta. ¡Por los hijos de Skyrim! Eso no es... ¿Lo que quieres? Salgamos antes de que el dragón nos tire la torre encima. ¡Capas de la tormenta! ¡Capas de la tormenta! A ver si encuentras algún objeto. Las necesitaremos. ¿Has acabado? Marcha. Sangre de Dios. Debes de haber huido. No, no lo he visto desde que apareció el dragón. Espera un segundo. Parece que hay algo en esta jaula. Está cerrada. Prueba a ver si puedes abrirla con ganzú. Puede que necesitemos... Cuando salgamos de aquí. Coge algo que te sea útil. Y en marcha.
qué vienen esas prisas? Será mejor que permanezcamos juntos aquí abajo. Por aquí. Vamos deprisa. Las órdenes son esperar al general Tulio. No pienso quedarme esperando a que me mate un dragón. Tenemos que replegarnos. Ahora Voy a pegar el suelo. Yo montaré guardia en caso de que Ulfric decida pasar por aquí. Kendall sería próximo. Veamos a dónde lleva esto. Eso no lleva a ninguna parte. Supongo que será mejor que probemos este camino. Odio esas malditas. Demasiados ojos. Un momento. Hay un oso ahí delante. ¿Lo ves? Intentemos no buscar pelea ahora mismo. Intentemos pasar sigilosamente. Vayamos con pies de plomo y mirando por dónde pasamos. Si te ves con suerte, puedes llevarte este arma. Tal vez la cojas por sorpresa. Adelante. Yo te sigo y te cubro la espalda.
Allá va. Parece que esta vez se ha ido en serio. No hay forma de saber si alguien ha salido con vida. Pero este lugar pronto estará infestado de imperiales. Más vale que nos larguemos de aquí. Mi hermana Gertrude lleva el aserradero de Cauce Boscoso, subiendo por el camino. Estoy seguro de que ella te ayudaría. Será mejor que nos separemos. Buena suerte. Sin tu ayuda, hoy no habría sobrevivido. Deberías venir conmigo a Ventalia y unirte a la lucha por liberar Skyrim. Hoy has visto el auténtico rostro del Imperio. Si alguien sabe qué significa la venida de los dragones, es usted. Estas son las piedras guardianas. 3 de los antiguos 13 menires que salpican el paisaje de Skyrim. ¡Adelante! Míralo con tus propios ojos. ¿Te gusta luchar? ¡Bien! Estas estrellas te llevarán al honor y la gloria. Recuerda, esto no es territorio de los capas de la tormenta. Si nos anticipamos a las noticias de Helgen, estaremos bien, siempre y cuando no cometamos ningún estupidez. Si nos topamos con imperiales, déjame hablar a ti, ¿vale? ¡Socorro! Me alegro de que decidieses venir conmigo. Ya casi estamos en Cauce Boscoso. Parece que nadie sabe aún lo que ha ocurrido. He visto un dragón. Vamos, probablemente Gertrude esté trabajando en su aserradero. Era tan grande como una montaña y negro como la noche. Se fue volando por el cúmulo. Gertrude, Hermana, que Mara nos ampare. Me alegro de verte. ¿Pero estarás seguro aquí? Gertrude, Hemos oído que han capturado a Ulfric. Gertrude, estoy bien. Al menos ahora estoy bien. ¿Estás herido? ¿Qué ha ocurrido? ¿Y quién te acompaña? ¿Alguien de los nuestros? ¿No Aún te he no es visto un yo hablar camarada, con Sven? pero sí un amigo. Puede que no. De hecho, Puede. le debo No la hay vida. duda. Pero yo que tú ¿Hay no me algún lugar acercaría. donde podamos hablar? No sabemos cuándo se enterarán los imperiales de lo sucedido en Helgen. Helgen, ¿ha ocurrido algo? Tienes razón, sígueme. Espera, ven un momento. Necesito tu ayuda. ¿Qué ocurre, mujer? ¿Sven está otra vez borracho?
Cor, ven aquí. Ralo, ¿qué haces aquí? Bajo enseguida. Tío Ralo, ¿me dejas ver tu hacha? ¿A cuántos imperiales has matado? ¿En serio conoces a Ulfric, capa de la tormenta? Silencio, Frognar. No tenemos tiempo para juegos. Ve a vigilar la carretera del sur. Avísanos si ves que vienen soldados imperiales. Venga, mamá. Quiero quedarme a hablar con el tío Ralo. Mírate. Eres casi un hombre. Antes de darte cuenta, serás tú el que esté combatiendo. Justo. No te preocupes, tío Ralo. No dejaré que esos soldados te encuentren. Bien, Ralo. ¿Qué sucede? Pareces exhausto. No recuerdo la última vez que dormí. Oh, ¿por dónde empiezo? Bueno, los rumores que oíste sobre Ulfric eran ciertos. Los imperiales nos tendieron una emboscada en cruce de agua oscura. Como si supieran exactamente dónde estaríamos. Eso fue hace 2 días. Nos detuvimos en Helgen esta mañana y creí que aquello era el fin. Nos alinearon frente al Tajo del Verdugo y empezaron a cortar cabezas. ¡Cobardes! No osarán concederle a Ulfric un juicio justo. Traición por luchar por tu pueblo. Entonces todo Skyrim sabría la verdad. Pero entonces, de la nada, un dragón atacó. ¿Quieres decir un dragón? ¿Vivo? ¿Real? Casi no podría creérmelo ni yo mismo. Y estaba allí. Por muy extraño que parezca, estaríamos muertos si no fuera por ese dragón. En medio de la confusión, conseguimos escabullirnos. ¿En serio somos los primeros en llegar a Cauce Boscoso? Por lo que yo sé, hoy no ha venido nadie por la carretera del sur. Bien, quizá podamos descansar un rato. Odio poner en peligro a tu familia, Gerda, pero... Bobadas. Tú y tu acompañante podéis quedaros aquí el tiempo que necesitéis. Ya me encargo yo de los imperiales. Los amigos de Ralof son amigos míos. Aquí tienes una llave de la casa. Quédate tanto como quieras. Si hay algo más que necesites, dímelo. Hay algo que podrías hacer por mí. El Jarl necesita saber si hay un dragón suelto. Cauce Boscoso está indefenso. Tenemos que avisar al Jarl Balgruf en Carrera Blanca para que envíe tantas tropas como pueda. Si haces eso por mí, estaré en deuda contigo. Gracias, hermana. Sabía que podía contar contigo. Debería volver al trabajo antes de que me echen en falta, pero... ¿escapó alguien más? ¿Consiguió Ulfric? No te preocupes. Estoy seguro de que huyó. Un dragón no basta para detener a Ulfric, capa de la tormenta. Pasaremos a la casa y ya sabes, les enseñaré dónde está todo. ¿Quieres decir que les ayudarás a beber el agua bien? Buena suerte, hermano. Ya nos veremos. No te preocupes. Sí, cómo pasar desapercibido. ¿Tienes cerveza o aguamiel? De acuerdo. En Cauce Boscoso no recibimos nuevos visitantes todos los días. Las mejores armas y armaduras.
De acuerdo. ¡Vas en cueros! Has elegido un mal momento para perderte. Nunca debería haber venido aquí. Voy a acabar contigo. ¡Dios, no! ¿Qué ha sido eso? Creció y ¡Es una desgracia para los tuyos! Es hora de poner fin a este juego. ¡Hijo de...!
¿Hay alguien ahí? Has elegido un mal momento para perder. Te voy a sacar. Te despellejaré en vida. Vamos a hacer una cosa. Echa a correr para que pueda apuñalarte por la espalda.
¿Te has perdido? Ya te dije que mi hermana nos ayudaría. ¿Así que viste un dragón? Dime, ¿cómo era? ¿Tan grande como una casa? Bueno, pues alguien tiene que hacer algo. He dicho que no. Nada de aventuras, de farsas, de perseguir ladrones. ¿Y qué vas a hacer tú, eh? A ver, dime. Ya hemos hablado suficiente del tema. Vaya clientela. Lamento que hayas tenido que oír esto. No sé lo que has oído. Avalorios, bagatelas, esa clase de cosas. Malditos ladrones. Lo que necesites. Echa un vistazo. Buenos días. Vaya sorpresa. Has elegido un mal momento para perderte. ¡Dios, te maldigan! ¡Vete a fondo!
¡Tú ríndete! Puede que sea raro.